Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kɛ wäär kä America kɛn Canada. Kɛ ciaŋ kä Australia kɛn Asia kɛ run waŋ. Nɛr nɛ kä diaal a Pangak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn a dhɔr jɛ kɛn. Nuɛr ba yɛn thi̱n mal yɛn. Yop kuɛr mal a yɛ. Gua lɔŋ a liak te Kuoth cuŋni kɔn ni ci tha̱a̱ŋ ni kɛ guir. Ca kɔn jiök kä ni nan ca wee run diaal ci kɛn a pɛt tiɛk a ruɔn jiɛk a ruɔn gua kuɛr bi läŋ a ruɔn walɛ. Kuɛr bi läŋ a ruɔn walɛ kɛ ruɔn wa. La ruɔn walɛ mɛn ni bi Kuoth cuŋni bɛ mi gɛy na bɛ la rɛydɛ. Kä nɛy di cɔal i̱ Nuäärä. Ɛ lɔcdä ci jath ɛlɔ̱ŋ kä dhɔl nyin tian ti cä nɛn ti ruac. Ti kɛn i̱ ca käp kɛ pay wäl kɛl i̱ cäŋ ɛnɛ. Kä kɔn tɔ̱ pay wäl ɔmɔni. Cakɛ naŋ ko̱r kä Makal. Kɔn Nuääri ɣöö bi kɔn tekɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti cual i̱ wuni biɛ ku lar i̱ Kuoth ɛ te nhial. Ko mɛ ci lɔcdan naŋ ɔ ci wi̱c naath ci jiec ɛlɔ̱ŋ, mɛ ci lɔcdan naŋ ɔ Nuäär ba̱a̱c mi ci lɔcdan naŋ ci wi̱c naath jiec. Ko Nuäär cäŋ ca jiök ji̱n ba ji̱ näk, cɛ ja̱ ŋäcɛ ba näk. Cäŋ ca ɣä jiök ni ɣöö bä yɛ näk, cɛ ja̱ ŋäcɛ ni ɣöö ba näk. Kä cɛ ga̱ŋ dee ɣöö dee rɔ ku luäŋ a ga̱ŋ. Ci ku kui̱c. Kä cɛ rul ɣöö dee do̱r rul a ba mat gua̱a̱k kɛl, cɛ luäŋ a läni. Dhɔl mi cuat Nuäär bɛ tëkdi. Mɛ cia rɔ̱dun jakä yɔ mɛ nɛy ti thil luɔt. Ca jiök ba inɛ gɔ̱r mi di̱i̱t ca näk ala thuɔ̱k. Ku raan ɛ cär tämɛ guiy rɔɔdɛ jɛn i̱ ɣän ŋa. Mi liak mi wun mi cär kɛ ji̱ rɔɔdɛ. Nhiamdu ji̱n wun mi cär kɛ jɛ. Ala gaat ka kulɛ nɛnɛ kä ji̱ la wa nyuɔth ɛn a gaatku. Kuɛ ji̱ la guic ɛ cär kɛ ŋu ji̱n wut ɛmɔni. Kiɛ ji̱n ciɛk ɛmɔni la ji̱ a guic ɛ cär kɛ ŋu. Ciɛ mari wa ti rien mi ca lar wun mi cual Gäräŋ. Cɛ wä nuet ri̱em a ŋuɔt kɛn a la wä tämɛ ŋäc kɛn a ɣɔ̱kiɛn. Kɛn a bɛl kiɛn a pur kɛn kɛ. Ci raar a dee nyɔt kɛ nuet dee nuet yɛ thuk yɛn do̱r mɔni. Cɛ wä nuet ɛmɛ cäŋ bɛ yio̱w ŋa̱cä. Bia kɛ thuk kɛ näk. Wa lar wun mi cual Gäräŋ Mabior. Kɛ lɛpdɛ. Riɛn mi cä wee ca tɛl a jiäk a thiak ɛlɔ̱ŋ. Kä mi ku thilɛ kɔn luɔt kɔn i̱ ti diaal i̱ tini. Do̱r bi kɔn lɔ ba̱ny wi̱ni cäŋ ci kɔn dɔ̱ŋ banɛ li̱w. Bi cua jɛn yiec ji̱ do̱r nɛnɛ bi jɛn thuɔ̱k dɛn ɛn a do̱r nuɛrɛ jiäk ɛnɔ. Ni ti ci Kuoth Nhial kɛ kulɛ kuany rɛydiɛn tin dee thuɔ̱k kulɛ lat kiɛ dee do̱r kulɛ gaŋ luk kɛ kɛ. Kɛn ti thil luɔt luäŋ raan ro̱lɛ. Bi raan guic mi wëë ruac la ni mi dee cam puɔ̱nydɛ kɛn a gaatkɛ kä cɔrɔ kɔak. Ɣän cɛ wi̱cdä cɛ yic tëk in tëk in nuäärä. Ɛn tëk kɛ riɛn mi go̱o̱r ɣöö bä ban tiecni jɛ kä raan Kuɔth mi ci ruac. Thɛɛr nyan a tiɛ lar ɣöö ci na rɔ dee näk ba kuec kɛ mi näk na rɔ̱diɛn. Duŋni ɣöö ci Yiëë Kuɔth kulɛ kɔn pin ɣöö bä riɛt ɛn ɛn tämɛ go̱o̱r ɣöö bä ri̱t mi ci na kulɛ wä mir na. Ji̱ thiec jɛ nya thɛɛr nya ya̱ŋ. La ja lar i̱ ji̱n woman of God. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mɛ ca kɔn lar kä riɛt Kuɔth Nhial ɛn ɣöö ji̱n bi kɔn weni jiath mi te wan bi kul ni̱n ɛ gua bi thɔthɔr mi wan dämuɔr bi ɛ kulɛ wä ka̱m raar. Ala Kuoth Nhial kɛnɛ piny ɛ te kɔn nhiamdɛ mɛn i̱ ci raan mɛk ni kui̱ny mi jiäk la mɛk ni kui̱ny mi gua kɛ ɣöö ji̱n kuën ɛlɔ̱ŋ kɛ riɛt Kuɔth. Mëë ni kuën kɛ riɛt Kuɔth gua nan i̱ cɛ la thi̱n ɣöö do̱ru wä kɔŋ ni jɛ bi rɔ kulɛ wä man i̱ dɛ kɔn ɛ näk do̱ru. Wi̱i̱ bidio ni mɛ jɛ gɔ̱r yɛ piny bidio dä. Kä thil Pakiir mɛ kuɛ kɔn näk kɛ 2013 door to door kɛn ŋa̱t tëë gak tëë ci gak kɛn jɛ. Kä do̱r mi cual i̱ Nuäär. Ɛ kɛn ŋa? Ɛ thiecdä kɛ ji̱. Thiec rɛwdɛ. Cieŋɛ dan ci dhɔl cikɛ warɛgak ci kɛn gɔ̱r kɛn community dan kɔn i̱ di cual i̱ Jikäny. Ca lat ɣöö wut mɛmɛ cual i̱ Majur ɛ ci nɛy rɔ liŋ ɛ jɛ kɔn dee yɛn ɛ gër kua̱r ɛ la dee jɛ dan ɛ ciaŋ ŋi̱eec dee yɛn nööŋ ni jɛ nɛy. Ɛ nɛnɛ tɛ̈t nɛnɛ ja̱ŋ nɛnɛ ŋu dee yɛn ɛ nööŋ. Kɛ ɣöö Salva Kiir cɛ rial kä ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ näk. Cu ŋu tuɔɔk? Cuɛ kuany ni kuaŋ thor alɛ ɣöö bɛ nɛɛkiɛn kulɛ wä näk. Kɛnɛ yɛn i̱ diaal ni ruac ɛ tɛ̈ kä media. Mëë ci kuaŋ thor alɛ ben cuɛ Kuoth Nhial te cɔl, cuɛ cɔl cɛ wä thil mi dee wä la̱t kä gaat Nuäärä. Ɣän wanɛ ŋän baŋ kɛ ɣöö bä nɛy ti bä kɛ wä gɛr. Mëë ca lo̱k ɛn ɣöö ɣa̱l bä ɛ kɛn a ŋäc ɛn ɣöö kɛn te kɛn piny kumɛ. Kɛ kumɛ mi cɛ lɛ ɣa̱l bä cɛ dee lɛt lɛt ɛ kɛ ɣöö tëëkɛ ɣa̱l. Mëë ca lan ɔnɔ kɛn ɣa̱l. Cu duundun ɛ ben wi̱i̱ ɛn ko̱r in di̱i̱t ben tëë nɛy. Ɛ te nyan nath mi lo̱k luk kä jumɔni. Ɣa̱l tëë ca näk tëë mi nyal kɛ rɛydiɛn. Yɛn ɛ kɔt ku la ben ruac tɔ̱ yɔm mi a thok ran kulɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Bɛ baŋ kulɛ bä lat kɛ ba yio̱o̱k kuɛn kuɛ cä liŋ ca ji̱ moc kɛ kuäär. Mi tɔɔt inɛnɛ. Cäŋ dan cu päl mɛ thoŋ nuɛ la ruac ni kɛ thok ja̱a̱n. Kɛ ba kulɛ ŋa̱c ɛ ciɛ nɛr dan. Kɛn ti latdi. Kiɛ da̱a̱ liɛk ɛ ci gat wi̱c ku laŋ rɔ wä liak kɛnɛ dɔlɔr kä Nathɛr. Kɛ wut ɛ cɔal i̱ car ca wɛcɛ kɛ gat ikɔn diaal. Nathɛr ɛ cia nɛy bul thi̱n. Ɛn i̱ wee cia wä thi̱n ɛ ca yɛ wä kam ni kɛ ŋuäk kɛ nɛy ti thilɛ mi ŋäc kɛn. Jɛn nɛy tëë kun ɛ lɛ näk kä cua yɛ wä kap. Cɛ dee pa̱k ci ruac ti cuɔ̱ŋ mi di̱i̱t. Mi la riet ciet in an ti cuɔ̱ŋ mi di̱i̱t thi̱n lɔ̱ŋ. Kä yɛn cieŋ ɛ dan ɛ ca gan Nathɛr ca kɛ bul thil mi ci riet ji̱n nyan nath. Kä cieŋ ɛ dan ɛ ca wä pec thil mi ci riet ji̱n nyan nath. Kä cieŋ ɛ dan ɛ ci dhɔl ɣɔk kiɛn luɔc jɔk. Ku yɛn kɛnyɛ nɛ yɛn ji̱ thil pɛ diaal. Ku yɛn ria̱th nhial jak bok kɛ ɣa̱li. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n a lat ji̱ nyam mi gɔaa mi ji̱n i̱ ci kuoth mɛɛkä. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n la thukä kuäär la thukä. Ca lar wun mi dee nhial, wun mi cual i̱ dee nhial. Mëë ci wun mi cual a buk kuoth dha̱r mëë cɛ lɛk lɛk kä kä. Go̱rɛ go̱rɛ kä dee nhial ciök kä rɛw bia ben ji̱ kä yɔk kä riet ni wäl ba däkdiɛn. Dee yɛ jiök bä kä wun mi cual i̱ pɛɛt ɣöö mëë cɔr i̱ liak kɛ gaat Ithɛrɛl. Muthɛ gat nyaa kua̱r mi ca kuany tëëkɛ pɛth da̱ŋ diɔ̱k. Kä mëë ci Muthɛ jɛ nɛn ɣöö do̱rɛ lat jɛ rɛ yakä kän Muthɛ rɔ tim. Cu Muthɛ raan näk kä ka̱n ɛ kuɛn wi̱i̱dɛ. Muthɛ cuɔ̱ŋ ɛ do̱rɛ kɛɛl. Tëë kɛ riet mi gɔaa mi cu Muthɛ jɛ lar mi ji̱n ci Kuoth Nhial imɛk. Muthɛ mëë cɛ gaat Ithɛrɛl mëë cikɛ wä te rɛy riɛk mi di̱i̱t la ɣöö ci kɛn ti diaal ci kɛn ɣä la liɛŋ kä Muthɛ. Ci Kuoth jiök kä nɛy ti bakɛ näk Muthɛ bä do̱r ba lɔ cakɛ ji̱. Cuɛ wä Kuoth Nhial. Gaat Ithɛrɛl ti tɛ̈ŋ ni ɣä naŋ yiëëdä kɔn ɛ family dä. Näkä kɔn ɛ family dä kɛɛl. Muthɛ mi ci Kuoth Nhial ɛ guaŋ. Mi ruac kɛ yiëë Kuɔth in yiëë Kuɔth. Kä cɛ dɔr lath kä do̱r ɛ pi̱c. Ni wä bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dɔr. Cuɛ wä cäŋ ni wä dee yɛ näk. Kɔn ji̱ dhɔaarä. Mi dee ji̱ gaat Ithɛrɛl mi dee kɛ näk cäŋ ni lia̱a̱dä. Ɛŋa ciɛ lat ɔ kä yɛn ɛ tekä Jubɛ. Kɛ ji̱n ci yiëë Kuɔth ku ruac kɛ ji̱. Ɛn yiëë cuk ruac kɛ ji̱. Tëëkɛ mi ci lat kä gaat Nuääri. Ɛ bi bä ruac ɛ biɛ bɛ lat ɛn ɣöö imɛ lat kɛ cä gɔaa. Kɔn ni ti ruac ti kä media ci raan dee lat ɛ ɣöö nhɔk ɣöö bi gaat Nuääri bi li̱w. Duundɛ ɣöö thɛrɛ mi la ca ran. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ ken Kuoth i̱ cak ɣöö bi ji̱n i̱ ca ran thilɛ jɛ. Ɛ jɛn kui̱ny ŋua̱a̱r ram la ran wa ca ram mɛ dɔ̱diɛn kɛ jɛ mɔni. Ɛ jɛn kui̱ny ŋua̱a̱r ram ran kulɛ wa kɔk kɛ jɛ mɔni. Ko̱n raan tëë kɛ rien mi dee lat ni kä yɛn muɔɔr kɛ guur. Ci ja go̱r ni ɣöö bi te piny muɔɔr mi ji̱ ram di bi jiɔn ɣöö baban ci dit go̱r ɣöö bä kuɛn bä te cɛk. Bi nya lar ɣöö tëë kɛ wun mi go̱r ɣöö bi ŋa kuɛn. Ɛn rɛy tɛ̈kädan mama mual diaal ram dee rɔ kɔaŋ nhiamdɛ ni Kuoth in cakä kɛ wäär kɛn cäŋ dɛr. Ku ram mi jɛn ɛ thuk dɔ̱rä cän ɛ mat kɛ jɛ. Ni mɛ ta̱a̱ kä Africa dhɔr nɛn diaal te kä America ŋän a lät yɛn ni kä ti nyin ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ɛn a lar ɣöö dhɔr nɛn diaal te ci thia̱a̱c kä Addis Ababa kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ ŋä. Ci ŋän wä dhɔran. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ riɛm gaat Nuɛri cɛ bi cam. Kä ta̱rɛ cuc mi di̱i̱t la takɛ ni food ni. La takɛ ni wä nath kä Sierra. Kä kärɛ lɔcdi tuɔm ɣöö bä nyinkiɛn bä kɛ cam guɛcä kɛ cär kɛ jɔk ni mɛ cɛn bä liɛcä. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ thilɛ kɛ luɔt. Bi do̱ri yiëk ti a gua̱a̱th bi mi gäy na bɛ la̱t. Kä ci Kuoth Nhial wee ji̱n bi cam ni mi lätdi kɛ tetdu bi lɔcdu bɛ kul tɛth kɛ jɛ. Ku bi cam mi riɛm gaat Nuɛri. Bi gua̱a̱th yiëk ben ku bikɛ thuɔ̱k. Guic yɛn ɛ kɔn Nuɛri ci nɛy bi ruëc kɛ jɛn South Sudan mɔ bakɛ ruëc kɛ ciöt Kuɔth. Kä lia̱a̱ di̱t ɛ ci li̱w ɛ nɛy bi Kuoth nɛy kɔk ɛ jɛn ɛ kɛ kuäär. Bi nɛy jek. Ɛn päni ma mual diaal pan kä jɛ cä lat. Cä wä ɣän duŋ ta̱a̱ ɛn Kuoth Nhial ɛ te nhial ɔ nɛy tiɛ pan kä jɛ tëë cuŋ ɛ Nathɛr kɛ bi̱i̱n dɛɛr ɛnan ciɛ cä kɛ näk kɛn diaal te ram dee päl ɛ kɛ. Mac mi dee ben ni jɛn ɛ nhial. Duŋ ca̱r kɛ Elija ɛ cä Kuoth Nhial kulɛ tɛ̱ kuac luaac kɛ ŋa. Nɛy tëë jäl kɛ bi̱i̱ riɛm gaat Nathɛr tëë tin ci cɔwkiɛn wath kä Nathɛr ɛ walɛ ciɛ cä kɛ näk kɛ nɛy tëë diaal ɛ pan cä la päl päl ɛ kɛ. Cä nɛ dee päl ɛ kɛ. Ŋäc yɛn kä gat Ithɛrɛl mɛtdan mëë ci Muthɛ wä mëë ci Muthɛ luny jɔk. Nɛy tëë kɔn la ta̱a̱th kuth baŋ piny kɛ ruɔc. Nɛy tëë bandɛ Kuɔth Nhial kɛ ruɔc. Kä Elija mëë ca lɛl ɛ gaat tëë kɔn yɔ̱ŋ gaat ëë wi̱c wuɔɔk. Mëë cɛ kɛ liɛc cu kuany ni ben ni dɔɔr. Cuɛ kä ben cam kɛn gaat tɔ̱nä. Ɣän ni Kuoth Nhial dee lät kɛn yɔ̱n kɔn i̱ di cual nuäärä. Pɛlɛnikun diaal yiey muɔ̱thkun ɛ jäl kɛ yɛ cikɛ pel kɛ ciöt Kuɔth. Ɛn la ruac jɛ rɛy tɛ̈gɛ dee thilɛ dual kä raan kä cä riɛm gaat nuääri bi cam. Cieŋɛ bi li̱w bi kuäär mal ɛŋɔ wä luk ni kɛ pua̱ny dueeri kä cɛk. Cieŋɛ bi luk kɛ cä riɛk la dhɔr döör in caŋä dap thi̱n. Mi cual dhɔr nuääri ni kä Bentiu. Bä kä Pangak bä kä lɔ nuääri bä dhɔr jɛ käny in ca kul diet thi̱n ca kuɛn thi̱n. Ɛn la gaat nuääri a guɛcä ɛ ɣöö gatdä. Ni kä dhɔɔl ɛmɛni nyitdɛ liakä rɔɔdɛ ta̱a̱ kɛ dɔ̱r. Kä dɔ̱r ɛmɛ cɛ bia can mi nhɔk Kuɔth. Dɔ̱r ɛmɛ cɛ bia can. Kɛn yiëë yɛ ti̱i̱t ca tuäth gaat kɔ ti diaal ɛ ti̱ni. Bɛ Kuoth cuŋni gua̱a̱th ji̱ ŋun ɛ bɛ Kuoth Nhial tɛ̈ kua̱c luaac jɛ li jiök gaat Ithɛrɛl. I̱ ɣän ci yɛ moc kɛ lɔny bumbum. Bi gua̱a̱th ji̱ mɛn bä yɛ moc kɛ lɔny mi kɔc kɔc lɔny biaar nhɔk kɛ jɛ. Mi nuɛɛrä thiec ji̱ a kɔn nuɛɛrä. Cärkɛ mi ca lat a bo̱r jiök. Mi tëë riɛk mi cä tuɔɔk thil mi kɛn a lat kä raan. Cäŋɛ ca wä pɛc cäŋɛ dan thil mi cu yɛ lat kɛ dhɔl. Kä cäŋɛ ci dhɔl kɔk kɛl wä jɔk kɛn gat tëë bök yɛn kä. Dee yɛn wä nhɔk yɛn a. Cu yɛn ben kä Nathɛr. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö ja̱ŋ ka jɔɔdun. Bi yɛn ka̱cni ben ka̱c kä Nathɛr. Ɛ bi raan ɛ ruac ci ji̱t ɛ cɛ tɔl lɔɔk ɛn ɛ jiac di̱t ɛ ka̱n mi nɛn ɛ dhök dhök ti ka̱n mi nɛn dhökdiɛn. Ɛ kä kɛn ɛ ca nɛɛkiɛn näk. Yɛn ɛ te pa̱n dee yɛ lor gaat ɛ kɔt ɛ thuɔ̱k ti ruac kɛn ɛ ciek ɛn te kä thiec yɛn. Gaat do̱o̱n nuäär ɛ thuɔ̱k ti lat ɛn ɣöö ca do̱o̱n dee yak kä tëkni. Ciɛ kɛn te kä thiec yɛn ciɛ kɛn jiök diaal tëë bä kä Nathɛr gua̱a̱mɛni kɛ ŋa̱ni. Kɛn te ji̱ ben Nathɛr. Ɛn a rɔ̱diɛn ci yak. Riɛk ɛmɛ bɛ thuɔ̱k bi gua̱a̱th ben kä Kuoth Nhial bɛ thuɔ̱k. Kuoth rɛl gɔɔy rɔɔd bi gua̱a̱th ben bɛ thuɔ̱k. Pan ɛn ci lɔcdun tɛth pan i̱ yɛn i̱ cia gua̱a̱th ja̱th ɛ käp. Ɛn i̱ cu Kuoth cuŋ mi gɛn a lat nya war a bök ɛmɛni ɛ wi̱cdun mɛ cual i̱ jup mɔni. In gua̱a̱th bɛ jek ɔ bök a bök ɛ. Riɛm gan ji̱ nuɔɔp bɛ ciɛn. Dööri jɛn bä kɛl wi̱cdɛ ŋuan ti cia la rɛy riɛkä. Ɛn i̱ cia kɛ näk mɛ ji̱n i̱ lat yɛn ti thuɔ̱k ɣɔn i̱ kumɛ dun i̱ kumɛ thuɔ̱k. Wut ɛ wi̱i̱ni jɛn cieŋ ɛ dan i̱ cia ma̱a̱r a mac ɛmɛ ca na waŋ wec i̱ thil i̱ kumɛ. Ɛn i̱ cia näk yɛn ɛ thäl bä. Ram mi wi̱i̱ni jɛn i̱ kɛ ɣöö ca wem cɛ mac i̱ cɛ waŋ. Jumä dan cɛ lɛ tɛth cɛ lɛ ja̱ŋ cɛ lɛ nuɔɔth cɛ lɛ ŋu nɛy diaal ya guaŋ ni kä thiec jɛn ŋä diaal. Ɛ mi ram mi gua̱r kä Salva Kiir wi̱i̱ läŋ ni jɛ baba. Jɛn bi kulɛ tëk ɔ kä Jubɛ. Wec mi ci na käp thi̱n li̱m ni yɛn wi̱i̱ caarä. Jek yio̱w ni kɛ ɣöö ci gat nuäärä näk. Mi ji̱n tɛt jek yio̱w kɛ ɣöö ci tɛt näk. Yɛn mɛ ti yɛn jumä tëë mɛy ni käp yɛn cia käm riɛm gat nuääri. Kɔn ku ruac nɛy kɛ lɛpda yɛn cia käm riɛm gat nuääri. Ram käm riɛm do̱rä jɛn kuɛlɛ kä bɔl amɛyɛdɛ. Kɛ kɔn nɛy lan ɣöö na ca yak ca dhɔran ca däm päl. Banɛ päl nɛy dee kɔ̱kiɛn. Kum mi ji̱n ɛ kumɛ cäŋ ɛ cupä kä Nathɛr gua̱a̱mɛ känɛ lar ɣöö yɛn ji̱ käny bɛ ruac ni thok ja̱a̱ni ti jɔ̱th thi̱n ɛn ji̱n ji̱ ka̱ny. Mi ji̱n ɛ kumɛ ŋu mɛ jiök ɛnan ɛ riet ɛmɔ ci yɛn cakɛ nyɛɛl ɛ jɛ yɛn ɛ thäl pä. Tin jiäk lä thäl pä kɛc cɛ waŋdun cɔr. Kä cɛ lar ɛ riet ni Kuoth ɣöö mi buɔth cɔr cɔr kɛn diaal dee kɛn pɛr ɛ kɔk. Mi buɔth cɔr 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 kɛn cɔr mi buɔth kɛ rɔ̱diɛn kɛn diaal mi pɛn kɛ rɛy kɔk ɛ jɛn ta̱a̱ te yɛn ji̱ South Sudan diaal kɛ yɛn ciöör. Thilɛ mi nɛn yɛn ɛ cäŋ la raan ɛ i̱ ɣän Christian dee a kua̱ kamdiɛn kɛn Kuoth kɛ ɣän cä raan dee lo̱ŋ luk. Duun ɣä lät ilɛ raan kɛ kɛn ɛ kuäär Kuɔth gua̱c ɛlɔ̱ŋ. Ci kɛn cäät. Dee jiök gaat kä tin gɔw ci lɔcdä tɛth Kuoth Nhial puɔth yɛ do̱n nuäärä. Nhɔakä nendun cärkɛ mi nhɔk yɛn nendä. Kuoth Nhial cɛ kɔn jiök rɛy rieni kɛn ɣöö la thuɔ̱k bɛ thuɔ̱k yɛ jakä lɔr. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi dee raar liak dun ɣöö ji̱n gua̱k Kuɔth dunia. Cär mi a la dɔlɔr ni ɣöö ɛn dee guic ɛmɔ bee dup thilɛ yaŋ thilɛ gat. Kä cuɛ lar ɣöö niɔk te cia wä nööŋ tɛt te cia wä kuëël bi gat ku li̱w ŋu ci gat kɛ li̱w ɣöö dɔlɔr. Kä camɛ riɛm gan ma jiök riɛm gan ruany gɛ̈k ni kɛn camɛ tɔ̱ni kä ci gaat kɛ li̱w. Kä ci puɔ̱nydɛ li̱w. Kä wëë lɛl ɛ gaat ti wä luɔ̱ny ni ɣɔ̱kiɛn jɔk cuɛ lam ni kɛ. Ɛ thilɛ diet mi cu rɔ jiɛc mi bɛ dɔlɔr jiön wä dɔlɔr mi lɛ di cɛ gɔaa cäŋ ba lɛ näk. Thilɛ mi ci dɔlɔr jiök. Ɛmäni ɛ gat ca wac yet thi̱n. Riet ɛmɔ dee dɔlɔr jiök ni dɔlɔr riet ɛmɔ cä gɔaa. Kɛ guic kɛn ɛ yɔm mɔ kɛn dɔlɔr wä jiök ɣöö riet ɛmɔ cä gɔaa wu. Ba kɔn näk ɛ Salva Kiir. Bi Salva Kiir kɛ wä näk. Mɔ raa lar ɣöö dɔlɔr riet ci lar ɣöö cä gɔaa. Dual kɛn kɛ Salva Kiir kɛ ɣöö bi Salva Kiir guic ɛ video diɛn. Bi Salva Kiir kɛ wä. Riet ɛ dan ɛ riet mi dee riet ɛ diɛt. Ɛ dee jiö dɔlɔr gat ɛ cɛn ɛ go̱r dhɔr mac jiök ɛmɛ cɛ thuk. Dhɔr duany gɛk ɛn ɛmɛ cɛ thil gat. Ciɛ dee lar wä tiɛm dee dhɔl jiäkdun wä ci nɛ gak kɔn ɛ diaal ɛ kɔn cakɔ gak ɛ ciöt Kuɔth. Dhɔl bikɛ a jäl kɛ rɛy juaacni bi Kuoth Nhial ka käm ɛ go̱r kɛnɛ. Bikɛ ja̱ rɛy juaacni bi Kuoth Nhial ka käm ɛ käm kɛ. Cieŋ mi cual ɛ duany gɛk ɛ kɛn ɛ ciöt ɛ pa̱r wi̱i̱c. Jɛn kul te community cɔl nɛ rɔɔda duany. Duany community. Amara mi kɛn ɛ ciöt ɛ pa̱r wi̱i̱c. Kɔn gaat duany gɛk kä kɛn ɛ ciöt ɛ pa̱r wi̱i̱c. Nyɛ dilä. Kä mi cɛ gaat kɛ miɛn ɛn ala ka guicɛ. Mi cɛ gaat kɛ miɛn da bikɛ. Jɛn kui̱ yɛn mɛ dan mɛ kɛn ɛ ciöt ɛ Kuoth ɣaac Abraham mi Kuoth ɣaac jɛk. Den ɛ cɔl ɛ man dɔ̱na. Den ɛ gua̱n ɛn ɛ ki̱i̱t den ɛ cɔl ɛ jɛn dam nɛɛni. Kuanɛ lɛ cɔl ɛ gaat ki̱i̱t di. Ɛn i̱ ɣöö gua̱ra. Ram liak rɔɔdɛ tämɛ ni kɛ gua̱a̱th tɔɔdɛ cin cɛ rɔ bi liak. Mi nhɔk Kuɔth ɛ gua̱a̱th cin kä Kuɔth Nhial ca wee ti diaal wi̱i̱ muɔ̱n thuk ɛn. Thilɛ mi ci thuk. Cɛ lat ɣöö gua̱a̱th ria̱ŋ mi ŋun Kuoth. Ɛn ɣöö ba jiɛn do̱raar kä ji̱ bi mɛ cieŋ röön nhial. Mi la bɛl ɛ gaat kä ti kɔn ɛn ɣöö ɛ cäŋ ŋäc kɛ jɛ pay raan näk ɛ te Gambɛlɛ. Ɛ yio̱w tëë mi cä nɛn kä ji̱ ɛ bi te yio̱w ɛ bi kɔk ɛ thur bil ɛ ciaŋ mi gɔaa ɛ yio̱w bi wä cäŋ nhial kɛ. Yio̱w bi raan wä cäŋ nhial kɛ tëë duel bola cäŋ nhial kɛ. Kä ji̱n mi ci Kuoth mɛk rɛy do̱rɛ ci ji̱ mɛk rɛy do̱rɛ ci ji̱ kuany. Ɛŋu ci riɛk in tekɛ Nuäär mɔ ɛŋu ci pal jɛ mɔ bɛ thuk. Gaat Israel mɛ dan jɛn a liŋ ni kä gök ci Kuoth lɛɛk mi tëë riɛŋ bi ben puɔ̱nydɛ bɛ rɔ ga̱ŋ ni duel in gök Kuɔth. Thiecɛ ni kuac luaac Kuɔth Nhial thil mi thiecɛ gɔlä ɛn ɣöö do̱r.